Parce que حنا on est en train de نتبعوا نشوفوا عندنا على مستوى وزارة التجارة خريطة، une cartographie تاع le stockage froid négatif ولا positif. عندنا اكثر من 20 مليون mètres cubes، c'est-à-dire on est en train، الحمد لله، les Algériens راهم يخلطوا في ال stockage froid. لازم باش ولا كيما la politique تاع الدولة اللي رايحة على الفلاحه، حنا يسحقونا. على كل حال رانا نشوفوا la demande راه غير تزيد parce que ال secteur تاع الفلاحه. تزيد، ربي يوفق ان شاء الله. امين. Mais ارفعوا من ال taux d'intégration. Oui، حنا راكم 30، c'est acceptable، معليش، mais si demain vous voulez exporter هذو les produits تاعكم لازم minimum 45.